maaeluminister Mart Järvik , et nüüd on peaaegu 5 kuud juba ametis oldud , millisena te võtsite vastu selle ministeeriumi ja kuidas see tegevus on teil nüüd läinud oma hinnangul ? Ega täpselt seda ei osanud ette kujutada , mis siin ees ootab . omavalitsusjuhi perioodiga asju võrreldes võib öelda , et kõik on suurem , mastaapsem ja tempolt oluliselt kiirem kui omavalitsusjuhi töö . Ja see , mis siin eriti on mulle silma torganud , on see , et kui palju tuleb käia ära piiri taga . Üks pool on Euroopa Liidu põllumajandusministrite kohtumiste pool , Agrifish , kus käivad kokku põllumajandus- ja kalandusministrid . Neid koosolekuid on olnud 5-6 ja kohe üks järgmine on Soomes tulemas , Soome eesistumine algas . Et elu on piisavalt tempokas ja otsuseid on tulnud teha päris palju , ka selliseid otsuseid , mis on leidnud meedias suurt vastukaja . Üks oli nendest heksli kogumise nõude kaotamine , kus väikesed põllumehed nägid selles väga suurt probleemi , et tuleb see niinimetatud euroniitmise niide maast ära korjata ja kuskil hunnikusse vedada lihtsalt selleks , et on selline nõue . see ei olnud mõistlik , see sai kiirelt ära tühistada ja saadi taotleda veel sel aastal 2 nädala jooksul ühtset pindala toetust ja neid taotlejaid tuligi palju , väidetavalt PRIA andmetel üle 500 taotleja juurde ja noh , see näitab , et me saame hoida Eesti põllumaad jätkuvalt stardivalmis , mida see ühtne pindala toetus või selle maksmine garanteerib . no lisaks erinevatel kohtumistele on teil päris hulk saavutusi , mida te olete teinud , mida võiks nimetada ? no Eesti toidu nime all muu toidu või välismaise toidu , me ei tea , kust ta pärit on , müümine oli sel suvel ju üks suur meediateema ja see sai tõsiselt käsile võetud , see probleem , et see ära lahendada ja sai ise käia ka turgudel , erinevatel turgudel ja päris mitmel korral . ja arvan , et see probleem , kui ta on jätkuvalt tähelepanu all , saab lõpliku lahenduse . et selline petmine lõpeb ära . oli ka muid ettekirjutustest tulenevaid Eesti toiduga seotud , toiduohutusega seotud teemasid ja Riigikontroll püstitas üles teema , et ei pruugi Eesti maasikas ja siin toodi mandariinid , mis väljamaalt tulevad müüki , ei pruugi olla ohutud . ka need teemad võtsime kõik lauda ja tegelikult meil müüdav kaup on ikkagi piisavalt kontrollitud ja täiendav tähelepanu , täiendav kontroll näitas seda , et asjad liiguvad meil laias laastus õiges suunas . vaja on läbi auditi , mille algatasin juulikuuses oli see millalgi , välja selgitada need ohukohad , mis on meil juhtimisliinides või suhetes allasutustega . toiduohutuse audit , mis sai juulikuus algatatud , valmib 1. oktoobriks ja selle auditi põhjal saavad siis selgeks , kuidas meie korralduslikud küsimused ministeeriumi ja allasutuste vahel lahendatud on , kas me peame võtma ette mingeid täiendavaid meetmeid või on meil kõik korras , seda näitab auditi sisu , aga sellest juba räägime oktoobrikuus .
Üks olulisemaid asju, mis ette on saanud võtta, on see, et me tahame maaelu edendamise sihtasutuse ehk MES-i panna paremini Eesti rahvast teenima ja algatasime uue maaelu edendamise sihtasutuse strateegia koostamise. Tänaseks päevaks on strateegia põhidokument koos ja nõukogu on seda dokumenti arutanud paaril kolmel korral ja juhatus viib seda strateegia kava nüüd ellu juhatuse nägemuse järgi.